A'hneiv zorqv yie tongx nimc taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic yiem naaiv lungh ndiev, ndau yiem go yiem fatv oc. Yie naaiv fangx zeiv, a'mangc nyei fangx zeiv mv nzueic mv baac nyei hnyouv naaic yie hnamv mbuo Iu-Mienh muoz-doic dauh dauh yiem go yiem fatv, yie maaih hnyouv hnamv mbuo nyei oc. Liuz ih zanc naaiv ih hnoi yie aengx da'nqaang daaih aengx njaaux deix naaiv mbuo Iu-Mienh nzaangc, dongh nyei hnoi mbuo hoqc jiex daaih nzangc-maac, nzangc-gapv, nzangc-aaux, nzangc-qiex, nzangc-qiex naaiv zoqc nyei dongh naaiv biaa norm naaiv. Liuz aqv, hoqc taux naaiv 16 nyei aqv. Ih hnoi mbuo hoqc nyei buonc naaiv bieqc taux naaiv 17. Naaiv mbuo hoqc nzaangc aqv. Mba'hnoi mbuo hoqc jiex daaih naaic mbuo hoqc wuov ninh nyei ndau wuov nzangc-maac, nzangc-aaux, nzangc-gapv, nzangc-qiex hnangv. Janx-Taiv gorngv สระ naaic wuov, Janx-Meigaa waac gorngv vowel wuov, mbuo hoqc deix hnangv. Nyei hnoi wuov mv nzunc nor mbuo aengx hoqc bieqc naaiv nzangc norm fiev benx waac daaih. Mv nzunc nor mbuo gan jiex mingh mangc gaax oc. Da'yietv norm naaiv mangc gaax hnangv haaix nor. Da'yietv norm naaiv mbuo gorngv baav naaic wuov, mbuo zaangv jienv ga'naaiv baav jienv wuov, baav longx, baav sic mienh, baav jienv oc, baav maengc maiv loh, baav maiv ziangx, baav maiv dingc. Liuz mbuo aengx gan jiex mingh mangc gaax. Baav longx, baav sic mienh, baav jienv oc, baav maengc maiv loh, baav maiv ziangx, baav maiv dingc. Baav longx, mbuo nanv ga'naaiv wuov, mbuo baav longx fai meih bieqc cie heix ndorpc wuov, mbuo baav longx, baav longx. Baav sic mienh, dongh wuov ninh mbuo goux sic mienh wuov, ninh mbuo baav sic mienh, maaih sic maaih hnyouv nor dunx sic mienh wuov, baav sic mienh dongh naaiv. Baav jienv oc, haih king haih waaic fai mbuo baav jienv wuov. Baav maengc mv loh, baav maengc maiv loh, gengh kouv haic, ndau wuov butv baengc kouv haic, baav maengc mv loh aqv. Baav maengc maiv loh, baav maiv ziangx. Lienh pien-pien wuov, king mingh king daaih wuov baav mv ziangx, fai hnangv mbuo baav cie wuov baav mv ziangx wuov, baav maiv ziangx hnangv nor fiev. Baav maiv dingc, ninh mv dingc wuov, nyungc nyei nyaanh wuov baav mv dingc wuov. Liuz jiex daaih mangc nyei gu'nguaaic njiec oc. Baav longx, baav sic mienh, baav jienv oc, baav maengc maiv loh, baav maiv ziangx, baav maiv dingc. Baav longx, gu'nguaaic naaiv gorngv baav longx, baav sic mienh, hnangv nor, baav jienv oc, baav maengc maiv loh, baav maiv ziangx, baav maiv dingc. Liuz ndau wuov aengx jiex mingh mangc gaax wuov ganh kang hnangv nor orqc. Mbuo aengx jiex mingh mangc wuov ganh kang borqv jienv wuov mangc gaax hnangv nor oc. Jiex daaih mbuo mangc gaax orqc. Mangc gaax ih zanc mv norm naaiv. Naaiv yie fiev daaih se gorngv daaih maaih puix wuov mv baac mbuo yaac haih maaih coc longc duqv zuqc nyei. Ih zanc naaiv norm gorngv aqc duqv lorz, zinh nyaanh hec duqv longc. Aqc duqv lorz, zinh nyaanh hec duqv longc. Mbuo gorngv siepv nor hnangv nor, aqc duqv lorz, aqc duqv lorz, zinh nyaanh hec duqv longc. Gorngv donx nor, aqc duqv, duqv wuov, lorz, zinh nyaanh, hec, hec duqv longc. Aqc duqv lorz, zinh nyaanh hec duqv longc. Aqc duqv lorz, zinh nyaanh hec duqv longc, aqc duqv lorz. Zinh nyaanh hec duqv longc. Jiex daaih mbuo aengx mangc, naaiv aengx borqv jienv wuov a'jang wuov mingh mangc gaax oc. Ih zanc mv norm gorngv baaic ndau wuov, baaic ninh gorngv baaic mengh dauh wuov, baaic jaa-dingh wuov norm baaic wuov. Naaiv gorngv baaic jaa-dingh, baaic gemh dauh, baaic nzengc aqv lov, baaic nzengc aqv lov nor, baaic nzengc aqv lov. Baaic, mv norm naaiv gorngv baaic, baaic mengh dauh mengh hoc. Aengx wuov da'nqaang fai guaix orqc. Baaic jaa-dingh, baaic mengh dauh. Baaic gemh oc, mv zeiz mengh, naaiv gemh, naaiv gemh ndiev wuov. Baaic gemh dauh, mv norm naaiv gemh. Ndau mbuo gorngv gemh lomc gemh ndiev wuov, baaic gemh dauh, baaic nzengc aqv lov, baaic mengh dauh mengh hoc, mengh dauh mengh hoc wuov, mengh dauh mengh hoc. Mv norm naaiv baaic, mv deix i norm naaiv, naaiv ndau wuov fiev mv duqv nzoih nzengc naaiv ninh fiev nzaangc dorngx naaiv ninh faix haic nor, fiev mv nzoih nor, nor fiev dongh longc jienv wuov deix ninh fiev hietv jienv naaiv maah, norm mbuo yietv duqv naaiv liuz nor wuov deix mbuo corc haih fiev. Naaiv duqv mv deix naaiv nor, daaih nor fiev wuov deix yietc daaih haih aqv. Mv nzunc naaiv mbuo aengx gan jiex mingh mangc gaax oc. Baaic jaa-dingh, baaic gemh dauh, baaic nzengc aqv lov, baaic nzengc aqv lov, baaic mengh dauh mengh hoc. Mbuo gorngv siepv nor daaih hnangv nor, baaic jaa-dingh, baaic gemh dauh, baaic nzengc aqv lov, baaic mengh dauh mengh hoc. Yiem zaangc naaiv, hnangv nor, baaic jaa-dingh, baaic gemh dauh, baaic nzengc aqv lov, baaic mengh dauh mengh hoc. Liuz mbuo aengx bieqc ganh kang mangc gaax orqc. Aengx jiex daaih mbuo aengx mangc gaax, borqv jienv a'jang wuov daaih. Ih zanc mv norm gorngv baaic wuov, a'jang mbuo gorngv wuov deix wuov nor fiev mv njiec nor, nzengc borqv yiem mv guaix gorngv baaic. Mv norm gorngv baaic jaa nouh gauv. Baaic jaa nouh gauv nor, hnangv nor fiev. Mv norm gorngv ndau wuov baaic, mv norm aqv baaic, mv norm aqv baaih. Mv norm naaiv qiex ndau ngongh nyei qiex wuov, ninh baengh qiex wuov, baaih. Mv norm naaiv baaic naaiv dongh naaiv toux nyei qiex naaiv, naaiv dongh naaiv doqc nyei qiex wuov, dongh njiec aiv jomc wuov naaiv dongh naaiv baaic. Nor baaih naaiv dongh naaiv ngongh nyei qiex naaiv, baengh qiex wuov. Nor da'faanh mv deix nzangc qiex naaiv mienh fiev nzangc naaic nzengc buatc ninh mbuo se gorngv mv haih mv deix nzangc qiex naaiv, ninh fiev nzengc dorngc naaic, dorngc dongh mv deix jauv naaiv, dongh mv deix nzangc qiex naaiv yietv dorngc naaiv ninh benx ganh joux waac mi'aqv. Maaih deix naaiv fiev daaih mienh mv bieqc hnyouv naaiv, dongh naaiv dongh mv deix qiex naaiv mbuo zuqc hoqc taux mv deix qiex naaiv biaa norm hnangv mv camv. Mbuo yietv muangx longx bieqc hnyouv liuz nor, ninh daaih hec mi'aqv. Mienh yietv gorngv mbuo daaih zipv duqv mi'aqv, ndau haih fiev. Ih zanc norm naaiv baaic, norm naaiv baaih, norm naaiv baaih borngv, hnangv mbuo nyei hnangv Janx-Taiv waac gorngv ใบประกาศ wuov, baaih borngv. Mv kang gorngv jaa-fin baaih. Nor maaih mienh naaiv longc duqv zuqc naaiv nyei, maaih deix naaiv longc mv norm nyei. Jaa-fin baaih nor maaih mienh qiemx zuqc mv norm. Norm naaiv wuov biux borngv, biux wuov, biux fai piux wuov naaic, dongh wuov mbuo nyei ใบประกาศ wuov, dongh naaiv hnangv nor fiev. Mv norm nor gorngv biux, maaih deix naaiv ganh maaih norm nor gorngv piux nor fiev mv njiec, hietv fiev norm gorngv biux, biux borngv nor, biux borngv. Mv norm naaiv baaih borngv, norm naaiv biux borngv, daaih dongh wuov norm eix leiz lorqc. Se maaih deix mienh maaih deix gorngv heuc biux, maaih deix gorngv heuc baaih borngv naaiv, se yiem yietc bung mienh yietc jauv mienh naaiv, maaih deix ninh gorngv peux deix dien dongh norm dorngx hnangv, daaih dongh wuov diuc jauv. Gorngv ganh nyungc deix nyei mv baac daaih dongh wuov norm eix leiz daaih dongh wuov diuc jauv nyei. Nor gorngv baaic jaa nouh gauv. Norm gorngv baaih, baaih mv zeiz daaih oc, baaih, baaih borngv. Nor gorngv jaa-fin baaih, ndo baaih wuov mbuo zoux baaih wuov, hietv ga'naaiv wuov baaih, ndo wuov hietv gu'nguaaic wuov baaih wuov, dongh norm ga'naaiv wuov. Jaa-fin baaih. Norm gorngv biux borngv. Biux, mbuo nyei biux wuov, biux borngv. Mv guaaic naaiv gorngv baaic, baaic jaa-dingh wuov, haaix nyungc longx nyei kungx hnamv zoux waaic, baaic jienv njiec wuov norm baaic wuov, baaic jaa nouh gauv naaiv, baaic jaa nouh gauv. Norm naaiv baaih, baaih borngv. Norm gorngv jaa-fin baaih. Norm gorngv biux borngv. Baaic jaa, baaic jaa nouh gauv, baaih borngv, jaa-fin baaih, gorngv biux borngv. Liuz nzunc mbuo aengx mingh mangc bieqc ganh kang mangc gaax orqc. Jiex daaih mbuo mangc borqv jienv mingh. Liuz ih zanc mv norm gorngv baaiv. Mbuo daaih zorqv lui-houx, zorqv ga'naaiv baaiv jienv wuov, baaiv jienv ndau maaic yiem hei nyei dorngx, mbuo baaiv jienv maaic wuov, dongh mv norm baaiv. Baaiv huox maaic, baaiv poux, baaiv jienv maaic, yiem laangh horngc. Gan doqc gan jienv mingh guaax oc. Baaiv huox maaic, baaiv poux, baaiv jienv maaic, yiem laangh horngc, baaiv huox maaic, baaiv poux, baaiv jienv yiem, baaiv jienv maaic, yiem laangh horngc. Gorngv yietv huaang daaih nor, nyienh nzaangc yietv huaang nor, mbuo nuqv jienv norm mv baac nor mbuo gorngv norm aqv, maaih deix nor, nuqv jienv norm mv baac gorngv ganh nyungc. Baaiv huox maaic, baaiv poux, baaiv jienv maaic, yiem laangh horngc. Yiem ndau laangh horngc wuov, baaiv jienv maaic ndau laangh horngc, ndau heh horngc wuov, laangh horngc fai heh horngc. Baaiv jienv maaic yiem heh horngc naaiv hnangv nor, heh nor zuqc tiuv norm heh horngc. Baaiv jienv maaic yiem heh horngc. Baaiv jienv maaic yiem heh horngc. Baaiv huox maaic, baaiv poux, baaiv jienv maaic yiem heh horngc. Ninh mbuo aengx jiex mingh mangc gaax ganh kang hnangv haaix nor orqc. Jiex daaih mbuo aengx mangc gaax mv kang orqc. Kang gorngv baaix, naaiv mbuo baaix hnyangx wuov, baaix hnyangx, baaix dorngh, baaix miuc, baaix zienh singx, baaix mienh, baaix hnyangx, baaix dorngh. Naaiv mienh zoux cing-jaa baaix dorngh wuov, baaix dorngh, baaix miuc, baaix zienh singx, baaix mienh. norm baaix naaiv. Naaiv maaih camv nyei lorqc, maaih baaix haaix nyungc nyungc deix naaic nor mbuo fiev duqv nzoih nor, camv haic nor, ginv naaiv longc jienv mv deix nor, mbuo hietv mv deix liuz nor, mbuo duqv naaiv nor, wuov deix nor mbuo daaih haih aqv. Fanh gorngv mbuo hoqc taux naaiv 17 mv ginc nor, mv deix nor mbuo zungv haih nzengc nyei loh. Fai yietv taux mv kang liuz nor, da'faanh ndau wuov mbuo Iu-Mienh waac gorngv taux mbuo nyei mienh waac nyei jauv hnangv haaix nor naaic mbuo zungv haih fiev nzengc aqv. Mienh gorngv daaih mbuo zungv haih fiev da'faanh taux mv kang liuz aqv. Ih zanc naaiv mbuo hoqc taux naaiv 17 mv kang naaiv ninh daaih go aqv. Yiem wuov da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix wuov daaih taux naaiv 17 mv ginc naaiv, naaiv nzaangc siqv naaiv gorngv ginc naaiv. Taux mv ginc nor mbuo zungv mingh go haic, zungv daaih go aqv. Liuz ih zanc mbuo aengx da'nqaang daaih mangc ga'naaiv oc. Nor gorngv baaix hnyangx, baaix dorngh, baaix miuc, baaix zienh singx, baaix mienh. Naaiv mienh naaiv. Baaix hnyangx, baaix dorngh, baaix miuc, baaix zienh singx, baaix mienh. Hnangv nor, liuz mbuo aengx doqc nzunc gaax orqc. Maaih deix yiem ganh norm guoqv nor, ndau wuov wuov dauh youz gorngv ninh nyei mbuox heuc wuov Wuonh Zanx wuov, yiem wuov Namh Gaang nor wuov norm laangz yiem Jaav-Zei Guoqv wuov, Wuonh Zanx wuov se gorngv youz meih hoqc nor, daaih ndau wuov yiem gorn naaiv hoqc jienv daaih yietv taux naaiv nor, mv deix nor meih zungv haih camv haic, meih zungv haih aqv. Yie gorngv meih zungv haih fiev. Se gorngv meih oix gorngv nyei jauv, mienh nyei jauv hnangv nor naaic aqv, meih hnamv taux meih zungv fiev duqv cuotv nzengc aqv. Se mbuox youz meih duqv hiuv. Liuz taux wuov nzangc-maac dongh yie bun meih wuov deix nzangc-maac wuov nor, meih zuqc hoqc deix nzangc-maac bieqc hnyouv oc. Nzangc-maac naaic zuqc yiem longc yiem naaiv gorn naaiv, nzangc-maac naaic daaih gorn deix naaiv, deix naaiv nzangc-maac. Naaiv nzangc-maac naaiv deix naaiv. Deix naaiv, dongh hnangv yie mbiuv jienv naaiv siqv deix naaiv, naaiv nzangc-maac deix naaic nzangc-maac. Ndau wuov meih zorqv deix yietv hoqc bieqc hnyouv deix liuz nor, yietv duqv wuov nzangc-aaux liuz nor, nzangc-gapv liuz nor, meih zungv haih nzengc aqv. Mbuo Iu-Mienh waac naaic mv maaih gorngv haih maaih haaix joux bingx duqv mbuox mbuo gorngv mbuo fiev mv cuotv nor, mv maaih. Ninh daaih meih duqv nzengc aqv. Se nor gorngv mbuox youz meih duqv hiuv oc. Naaiv meih dongh yie bun meih deix nzangc-maac, meih yietv hoqc longx deix naaic, yietv bieqc hnyouv nor, liuz aengx hoqc jienv taux wuov nzangc-aaux liuz nor, hoqc jienv daaih nor, taux mv kang liuz nor meih zungv hiuv nzengc aqv loh. Mbuo nyei waac naaic nor meih zungv haih nzengc aqv. Se gorngv mbuox taux youz meih yiem bung duqv hiuv liuz meih gunv aengx longc hnyouv hoqc maah, longc hnyouv hoqc jienv mingh liuz daaih zuqc haaix norm nzaangc wuov, meih haiz ndau wuov fiev daaih haiz mv zien haaix nor ni nor meih gunv ndau wuov fiev jienv hietv nyei ga'ndiev naaiv oc. Hietv jienv ga'ndiev wuov meih fiev nzaangc mbuox yie norm nzaangc naaiv zuqc nyei fai mv zuqc haaix nor meih fiev mbuox yie nor, yie daaih gorngv buatc dorngc haaix nor yie daaih tengx meih zorc liuz yie aengx fiev jienv bun meih. Naaiv se gorngv mbuox youz meih duqv hiuv oc. Ndau wuov jiex daaih mbuo aengx mangc ga'naaiv orqc. Baaix hnyangx, baaix dorngh, baaix miuc, baaix zienh singx, baaix mienh. Liuz mbuo aengx mangc borqv mingh ganh kang mangc gaax hnangv nor oc. Jiex mingh mbuo aengx mangc borqv yaac jangx daaih. Norm gorngv baamh, baamh gen. Dongh mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, baamh gen. Norm gorngv baamh mienh, baamh gen, baamh mienh. Norm gorngv baamz, wuov baamz wuov mienh maaih baamz wuov, baamz leiz-latc, baamz zuiz haic, baamz zuiz daic nor, hnangv nor. Baamh gen, baamh mienh, baamz, baamz, baamz leiz-latc, baamz zuiz haic, baamz zuiz daic, hnangv nor. Baamh gen, baamh mienh, baamz leiz-latc, baamz zuiz haic, baamz zuiz daic. Hnangv nor. Norm naaiv baamh, naaiv weic zuqc ninh norm qiex naaiv oc, norm qiex naaiv ngongh nyei qiex naaiv, baamh. Naaiv qiex hniev yaac baamz naaiv, dongh naaiv maaz nyei qiex fai dungz nyei qiex wuov dongh norm naaiv. Dongh norm qiex naaiv qiex hniev aqv. Nor naaiv baamh, nor naaiv baamh. Baamh gen, baamh mienh, baamz leiz-latc, baamz zuiz haic, baamz zuiz daic. Liuz mbuo aengx jiex mingh mangc ganh kang wuov borqv jienv mingh orqc. Jiex daaih mbuo aengx mangc gaax naaiv kang aengx borqv jienv a'jang wuov mingh. Mv norm naaiv gorngv baan, baan wuov, yietc baan jiex liuz yietc baan taux wuov baan nor wuov joux waac dongh naaiv. Baan mv duqv weqv. Hnangv mbuo gorngv baan mv duqv weqv nor wuov, baan mv duqv mienh zoux weqv nor wuov nyungc eix leiz wuov. Baan mv duqv weqv fai baan maiv duqv weqv yaac duqv nyei. Maiv fai mv yaac duqv nyei. Maiv naaiv hnangv nor. Baan maiv duqv weqv. Baan mv duqv weqv nor, mv norm naaiv ninh nangv. Hnangv yietc gau yie louc gorngv nor, ninh qiex nangv nor, hnangv norm naaiv ninh nangv. Naaiv dongh wuov joux waac, mv baac mv norm naaiv ninh aengx gauh ndaauv, dongh siqv norm naaiv ninh gauh ndaauv deix, qiex ndaauv. Mv norm naaiv qiex nangv deix joux waac, baan maiv duqv weqv nor, baan mv duqv weqv nor, hnangv nor ninh qiex nangv orqc. Baan maiv duqv weqv. Baan mv duqv weqv. Mv norm gorngv baanh, baanh buic. Mbuo nyei baanh buic wuov mv buic mienh yaac hnangv naaiv nor heuc, cuotv domh mienh mbuox hnangv nor heuc, dangh wuov buic cuotv domh mienh mbuox hnangv nor heuc, wuov naaiv heuc baanh buic wuov dongh naaiv, baanh buic. Baanh buic. Mv norm gorngv baanx, baanx, baanx fac, wuov mbuo maaih qaqv, wuov maaih za'eix wuov, baanx fac. Baanx fac. Baan mv duqv, baan mv duqv weqv. Baanh buic, baanx, baanx fac. Fac, baanx fac. Baan maiv duqv weqv. Baanh buic, baanx, baanx fac, baanx fac. Baan naaiv yietc baan mienh wuov, mbuo zuangx gaengh zuangx wuov, ih hnyangx zuangx liuz mv baan, siou liuz aengx dieh hnyangx ganh zuangx baan naaiv dongh naaiv, baan naaiv dongh naaiv. Baan, baan hnangv nor fiev. Kangv naaiv baanh, baanh, baanh. Mv norm aqv gorngv baanx, baanx fac. Mv deix naaiv haaix ndau fih hnangv nyei, mv deix naaiv tiuv naaiv nzangc-qiex hnangv, tiuv naaiv nzangc-qiex, nzangc-qiex dongh naaiv. Naaiv norm naaiv deix qiex, mv norm naaiv ngongh nyei qiex dongh naaiv. Mv norm naaiv dongh naaiv, ndau wuov toux nyei qiex wuov. Toux wuov dongh wuov Janx-Taiv waac gorngv ga'daic nor wuov, norm ndaauv nyei wuov, mbuo mienh waac gorngv heuc toux nor wuov, dongh mv norm naaiv toux nyei qiex dongh naaiv. Mv norm naaiv ngongh nyei qiex, faah ngongh nyei qiex naaic ninh mingh baengh nyei orqc, mingh baengh naaiv ngongh nyei qiex. Juv nor, naaiv dongh naaiv maiv buatc mv daaih forng-cang naaiv nuqv faaux guaic naaic se gorngv taux zoux taux bun gorngv naaic qiex hlang nyei, qiex hlang hnangv juv nyei qiex naaic ninh se hnangv diuh forng-cang nor nuqv faaux guaic. Naaiv doqc nyei qiex naaiv hnangv diuh forng-cang naaiv ninh nuqv njiec ga'ndiev nor, nor mbuo zoux hnangv naaic nor ninh bun ninh hiuv duqv gorngv naaic ninh se aiv nyei qiex, qiex aiv jomc nyei. Hnangv nor, liuz nor naaiv baengh qiex naaiv forng-cang ninh nuqv baengh nyei orqc. Naaiv zuqc hietv jienv hnangv nor nor bun mbuo hoqc nyei mienh naaiv gauh kuh bieqc hnyouv nor hietv jienv naaiv nyei. Liuz jiex daaih aengx mangc gaax naaiv oc. Baan maiv duqv weqv. Baanh, baanh buic wuov, wuov yietc buic mienh liuz yietc buic jiex liuz taux yietc buic wuov, baanh buic wuov mbuo nyei ndau wuov domh mienh mbuox mv buic yaac hnangv nor cuotv, wuov buic yaac hnangv nor cuotv wuov. Maaih deix maaih yietc buic, ndau wuov dongh wuov deix mienh maaih biaa buic, juqv buic, biei buic wuov norm buic wuov, baanh buic wuov, mbuo baanh buic. Naaiv nor gorngv baanx fac, hnangv mbuo baanx faanx, hnangv mbuo maaih za'eix fai mv joux waac faanx nor, daaih wuov mienh zuotc Janx-Kaeqv waac daaih mv bei nor mbuo haiz gorngv daaih haaix longc duqv nyei oc. Baanx faanx naaiv dongh mv joux waac naaiv. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic duqv hiuv baanx faanx naaiv hnangv nor. Ninh mbuo aengx jiex mingh mangc ganh kangv mangc gaax oc. Jiex daaih mbuo mangc ganh kangv oc. Norm gorngv baatc, wuov baatc zinh nyaanh, baatc hniev, baatc mienh, baatc heng, baatc heng nyei, mv baatc camv wuov, baatc heng, baatc heng, baatc zinh nyaanh, baatc hniev, baatc mienh, baatc heng. Ih zanc norm naaiv ndau wuov gorngv baatc nor, baatc, ndau wuov hnangv Janx hnangv mienh wuov baatc wuov, mingh faaux si dorngh baatc mienh wuov baatc wuov norm baatc wuov. Baatc zinh nyaanh, baatc hniev, baatc mienh, baatc heng. Norm naaiv heng nor hniev. Heng, hniev. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic zipv hiuv. Naaiv baatc oc norm naaiv. Baatc zinh nyaanh, baatc hniev, baatc mienh, baatc heng. Jiex mingh wuov, mbuo ganh fiev mienh douc oix baatc haaix nyungc mbuo ganh fiev jienv mingh duqv. Yie gorngv deix yietc nyeic hietv jienv naaiv liuz, bun mbuo mienh muoz-doic duqv zipv hiuv liuz, jiex mingh wuov deix mbuo ganh oix fiev nor mbuo ganh fiev jienv mingh. Gorngv mbuo yietv hoqc taux naaiv ziepc cietv mv ginc nor, mv deix nor mbuo zungv hiuv, hiuv nzengc aqv lorqc. Mbuo oix haaix fiev mbuo zungv haih fiev nzengc aqv. Nor yie se gorngv deix nyungc zeiv hnangv nor hietv jienv naaiv liuz nor deix mbuo ganh hnamv cuotv hnangv nor mbuo ganh aengx fiev borqv jienv mingh gorngv baatc haaix nyungc fai oix baatc haaix nyungc yaac duqv. Norm baatc naaiv hnangv mbuo gorngv la'baatc ndoih wuov yaac duqv nyei. La'baatc ndoih wuov. La'baatc ndoih naaiv da'hnangv nor fiev. Fiev louc daaih nor zeiz deix mbuo mangc hiuv fai nor fiev zuqc hnangv nor fiev mengh deix. La'baatc ndoih naaiv hnangv nor fiev. Naaiv la'baatc ndoih hnangv nor oc. Mienh muoz-doic aac, dongh wuov fiev taux la'baatc ndoih naaiv hnangv nor fiev oc. La'baatc ndoih. Liuz jiex mingh aengx borqv mingh ganh kangv mangc gaax haaix nor orqc. Jiex daaih mbuo mangc gaax naaiv borqv a'jang mingh orqc. Norm gorngv baaux aqv, baaux nzung mienh, fai mbuo baaux nzung wuov dongh naaiv oc. Deix mbuo yiem ganh norm guoqv mbuo fiev baaux nzung wuov nzung eix fai baaux nzung hietv njiec mbuo nyei YouTube wuov nzaangc wuov nor baaux nzung wuov hnangv nor fiev oc. Baaux nzung. Yie buatc maaih deix mbuo hietv njiec wuov YouTube wuov mbuo fiev baaux nzung naaic hnangv guaax norm naaiv. Naaiv mienh, mienh mv longc mv norm oc. Mv norm naaiv baaux nzung mv norm naaiv. Naaiv gorngv pau sung naaiv, pau nzung naaiv, naaiv norm naaiv, pau nzung norm naaiv, naaiv mv zeiz baaux nzung oc. Norm nor mienh mv longc. Mienh camv zuangx mienh haaix dauh longc, longc hnangv naaiv baaux nzung naaic hnangv nor fiev oc. Tov mbuo mienh muoz-doic mangc nongx deix naaiv ndau wuov deix mbuo hnangv nor fiev. Baaux nzung naaic hnangv nor. Naaiv yie, mv norm naaiv yie gorngv fiev daaih naaiv gorngv baaux nzung mienh, baaux nzung bang, baaux nzung guanh, liuz naaiv baaux nzung sou, baaux nzung sou, dongh wuov yietc buonv sou, wuov baaux nzung sou wuov, baaux nzung sou, baaux nzung mienh, baaux nzung bang, baaux nzung guanh, baaux nzung sou. Dongh mv guaax norm naaiv oc, dongh naaiv nzaangc jieqv nyei norm naaiv, pau sung naaiv, pau nzung nor naaiv, pau nzung norm naaiv, naaiv ndau wuov, naaic gorngv benx hnangv deix bun miuc waac nor, naaic mbuo mienh waac nor, mv maaih joux waac oc. Ndau wuov mbuo hietv mbuo nyei baaux nzung wuov, mbuo mv dungx hietv m'norm. Mbuo oix hietv mbuo baaux nzung wuov nor, dongh m'norm aqv, zeiz aqv, deix zanc m'norm naaiv. Baaux nzung naaiv hnangv nor hietv oc. Yie buatc maaih deix mienh hietv hnangv nor naaiv, naaiv mv zeiz. Tov mienh muoz-doic nor naaiv, naaiv benx Janx-Ba'miuh waac nyei aqv. Se gorngv mbuo fiev mbuo mienh nor, mbuo mienh waac mv maaih joux waac hnangv nor, naaiv benx wuov Janx-Ba'miuh nyei waac nyei aqv. Gorngv mbuo duqv hiuv dongh mbuo fiev nor hnangv nor oc. Ninh gorngv baaux nzung mienh, baaux nzung bang, yietc bang yietc bang, mienh yietc guanh yietc guanh wuov naaic heuc bang. Haiz gorngv jiu-baang naaiv naaic weic zuqc ninh maaih yietc guanh nyei aqv. Yietc bang mienh naaic ninh mbuo maaih yietc guanh nor, mbuo heuc yietc bang. Loz-hnoi waac gorngv yietc bang, ih jaax waac nor ninh mbuo gorngv siepv daaih nor gorngv yietc guanh. Yietc guanh naaiv, guanh caux naaiv bang naaiv daaih dongh wuov joux waac, mv baac guanh naaic se ih jaax waac nor mbuo gorngv liangv nyei jauv nor mbuo gorngv guanh. Gorngv ei mbuo loz-hnoi waac wuov nor mbuo gorngv bang. Jiu ndau wuov mbuo gorngv baaux nzung bang naaic, ninh maaih yietc bang naaic, ninh yietc guanh wuov nyungc wuov norm eix leiz oc. Bang caux guanh naaic dongh wuov joux waac. Baaux nzung mienh, baaux nzung bang, baaux nzung guanh, baaux nzung sou. Baaux nzung mienh, baaux nzung bang, baaux nzung guanh, baaux nzung sou. Se nor gorngv mbuox mienh muoz-doic duqv zipv hiuv. Dongh ih zanc norm naaiv benx Ba'miuh waac nyei oc. Mbuo gorngv fiev taux mienh nyei jauv, mbuo hnangv naaiv fiev, gorngv baaux nzung hnangv naaiv nor mv zeiz oc. Tov mienh muoz-doic nor mbuo zuqc mangc longx deix norm dorngx naaiv mv zeiz hnangv naaiv fiev. Naaiv nor mbuo gorngv baaux nzung hnangv naaiv nor mv zeiz oc. Naaic mbuo mienh mv hiuv. Se gorngv mbuo fiev mingh Ba'miuh nor nziex mbuo hiuv mv bei ganh nyungc Janx nyei waac nziex hiuv gorngv mbuo mienh nor mv norm naaiv mienh daaih mv longc naaiv oc. Mienh longc baaux nzung naaic daaih dongh ih zanc mv norm hnangv. Mangc naaiv nqaengc dongh norm baaux nzung naaiv dongh naaiv jieqv norm, mv guaax norm naaiv, naaiv mv zeiz mv longc aqv naaiv. Longc dongh naaiv jieqv naaiv baaux nzung naaiv longc naaiv oc. Mienh muoz-doic se daaih mv kang nyei naaiv, mv ginc nyei naaiv, 17 ginc naaiv nor mbuo hoqc taux naaiv liuz nor, ziangx naaiv naaiv jiex mingh nor mbuo aengx hoqc mingh wuov 18 wuov oc. Ih zanc naaiv 17 nyei, deix mbuo hoqc mingh naaiv hoqc 18 wuov ginc. Liuz mv kang naaiv 18, 17 naaiv, naaiv dorng naaiv liuz mbuo hoqc borqv mingh 18 wuov oc. Laengz zingh camv mienh muoz-doic duqv guangc ziangh hoc caux jienv yie mangc.